Alhamdulillah, ana dapat عرفت الإخوة منكم ولم نجدكم حتى نختصر الوقت، فإن شاء الله نتكلم ونستمع إن شاء الله نستمع dengan من فضيلة الشيخ محمد المفدى حفظه الله عن موضوع دور وسائل الإعلام في نشر الدعوة الإسلامية في عصر العلماء. هذا يعني حتى ندرك أهمية الدعوة في هذا المجال، وخاصة كما عرفنا التحديات التي كبيرة أمامنا، لأن أصحاب الدعوات خارج الإسلام كل يتسابق في استخدام هذه الوسائل من المنصرين والرافضيين وغير ذلك أصحاب الأفكار. Baik, hadirin sekalian, insyaallah kita akan membahas masalah peran media dalam berdakwah di era globalisasi. Karena beliau adalah ahli manajemen dan ahli multimedia, maka sangat tepat berbicara dalam hal ini, sekaligus seorang praktisi dakwah. Baik, tafadhal Mas Bolas. Antum berkalam maqta' thumma al-mutasib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى هي أشرف المهمات وهي أفضل الأعمال، والدليل على ذلك أنها هي مهمة الأنبياء جميعا عليهم الصلاة والسلام. كل الأنبياء دعاة إلى الله عز وجل، بينما ما قبل موسى عليه السلام لم يكن هناك جهاد، ولم يكن هناك قتال، ولم يكن هناك حرب بين المسلمين والكفار، وإنما هي الدعوة إلى الله فقط. فإذا عصت الأمم وخالفت أنزل الله عز وجل عليها أنواعا من العذاب. والدليل على ذلك أيها الإخوة قول الله عز وجل: ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى. فالقرون الأولى التي كانت قبل موسى عليه السلام أهلكهم الله عز وجل بالعذاب، ولم يكن إهلاكهم بحرب أو قتال أو جهاد. ويقول الله عز وجل أيضا دليلا على ذلك: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. فالوعد على الشهادة لم يكن إلا بدءا من التوراة ثم الإنجيل ثم القرآن، مما يدل على أن ما قبل ذلك لم يكن هناك جهاد، وإنما كانت مهمة جميع الأنبياء الدعوة إلى الله عز وجل. Setelah beliau mukadimah dan tahmid dan sholawat, beliau mengatakan langsung, dakwah kepada Allah Subhanahu wa taala adalah tugas yang paling mulia dan pekerjaan yang paling utama. Dalil kalau dia sebagai yang paling mulia adalah tugas seluruh para nabi adalah berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala. Masing-masing nabi adalah seorang dai yang mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebelum Nabi Musa alaihissalam tidak ada yang namanya jihad, tidak ada yang namanya perang antara orang mukmin dan yang bukan mukmin dan orang kafir. Yang ada hanyalah dakwah kepada Allah semata. Kalau umat yang didakwai taat, ya mereka diberi berkah. Tapi kalau tidak taat, maka mereka diazab dan dihabisi dengan azab. Mereka dilenyapkan oleh Allah dengan azab. Dalilnya adalah Allah Subhanahu wa taala berfirman yang mananya, dan sungguh kami telah memberikan kepada Musa Alkitab setelah kami menghancurkan, membinasakan al-qurun al-ula, yaitu penduduk di
abad-abad pertama, abad-abad dahulu. Jadi disebut al-qurun al-ula. Bagaimana mereka dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Dibinasakan dengan azab, bukan dengan perang, bukan dengan pertempuran. Begitu pula firman Allah Subhanahu wa taala yang maknanya sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menukar, telah membeli, telah menukar harta orang mukmin, jiwa orang mukmin dengan surga. Ya, dengan surga. Bagaimana? Mereka orang mukmin itu berperang, lalu membunuh, lalu dibunuh. Dan ini adalah janji yang hak dari kami, yang ada dalam kitab Taurat, dalam kitab Injil, dan dalam kitab Al-Quran. Artinya, sebelum ada Taurat, apalagi Injil, kemudian Al-Quran, maka tidak ada yang namanya kita atau peperangan. Yang ada hanyalah murni dakwah aja-aja biasa. الدعوة إلى الله أيها الإخوة سأتحدث عنها الآن في إطار الوسائل الحديثة في عدة إطار. النقطة الأولى، المسألة الأولى، أن وسائل الدعوة إلى الله عز وجل توفيقية وليست توقيفية، أي أنها فيها مجال للاجتهاد والابتكار والاختراع والبدء الجديد، وليست مثل العبادات. العبادات توقيفية، لا يجوز لنا أن نغير فيها شيئا. لا يجوز أن نزيد في الصلاة مثلا ركعة أو سجود أو شيئا من هذا القبيل، وكذلك جميع العبادات. أما الدعوة إلى الله عز وجل فالأمر فيها بالعكس، الأصل أنها مفتوحة، ينطلق المؤمن في كل وسيلة يمكن أن يدعو بها إلى الله عز وجل، بشرط أن لا تخالف شيئا من دلائل الإسلام. Dakwah kepada Allah, ayolah ikhwan. Sekarang saya akan bicara fokus masalah sarana-sarana dakwah dalam beberapa poin. Yang pertama, yang paling penting pertama, bahwa sarana dakwah itu bersifat taufiqiyah, bukan bersifat tauqifiyah. Artinya sarana dakwah itu di situ ada ruang untuk berijtihad, untuk berusaha, untuk berinovasi dan mengharap taufik dari Allah, biar dibimbing dituntun oleh Allah. Bukan sesuatu yang tauqifiyah yang tidak boleh menambah dan mengurangi. Berbeda dengan masalah ibadah. Kalau ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala maka bersifat tauqifiyah, menunggu adanya nas, adanya perintah. Ada nas, ada perintah, ketentuan, ya sudah sebatas itu. Tidak boleh menolak, mengganti, mengurangi, menambah. Misalkan kita sholat tidak boleh menambah satu rakaat, tidak boleh menambah satu sujud atau sejenisnya. Berbeda dengan dakwah. Berbeda, betul-betul berbeda, sama sekali berbeda dengan masalah ibadah mahdhah tadi. Karena hukum asal daripada wasail dakwah, khususnya maksudnya wasail dakwah, yaitu maftuhah, terbuka untuk kita semua. Setiap muslim, siapa yang mau, setiap muslim, dia bisa bergerak, melaju, menggunakan sarana apa saja untuk berdakwah, mengajak orang kepada agama Islam dengan satu syarat, pokoknya tidak menyalahi dalil, tidak bertabrakan dengan dalil, dengan ketentuan yang sudah ada dari Allah Subhanahu wa taala. ومعنى توفيقية أنها خاضعة لتوفيق الله عز وجل للإنسان ليسلك طريقا من طرق الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. يوفق هذا الإنسان إلى هذا الطريق، والإنسان الآخر والداعية الآخر يوفق إلى طريق آخر، والثالث إلى طريق ثالث، وهكذا. وهي طرق ربما تتجدد في كل عصر بحسب. Nah, arti daripada taufiqiyah dari kata taufik dari taufik Allah Subhanahu wa taala, dari bimbingan Allah. Maksudnya sarana ini tunduk kepada taufik Allah. Allah memberi taufik kepada fulan untuk berdakwah dengan cara ini. Allah memberi taufik kepada fulan yang kedua untuk berdakwah dengan cara ini.
oleh Allah untuk menggunakan cara ini. Begitu seterusnya. ومعنى هذا أيها الإخوة أن المسلم ينبغي له أن يعمل فكره في كل ما حوله ليبحث عن أجدى طريقة وأسرع طريقة وأوسع طريقة للدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. الخطيب مثلا يتكلم في خطبة الجمعة ويحضر 1000 أو 2000، يأتي يلقي محاضرة يحضر له 100 أو 200، ولكن حينما ينطلق في وسائل الدعوة الأخرى الأوسع، نحن نقول هذه الوسائل وسائل شرعية ويجب أن تبقى، لكن هناك وسائل أخرى ينبغي أن نطرقها وأن ندخل فيها. حينما تتكلم في إذاعة أو في قناة تلفزيونية أو في وسيلة من وسائل التواصل التي تكون في الحاسبات وأجهزة الاتصال، الذين يسمعونك أو يقرؤون لك أو يشاهدونك بالآلاف بل بعشرات بل بمئات الآلاف، وأنتم تشاهدون حينما تأتي إلى مقطع من مقاطع اليوتيوب مثلا أو بعض المواقع على الإنترنت، انظر كم الذين فتحوا هذا المقطع وشاهدوه أو سمعوه، تجد أنهم بعشرات الآلاف بل ربما بمئات الآلاف خلال أيام معدودة، إضافة إلى أن هذه الوسيلة ستبقى. أنت ألقيت خطبة أو محاضرة استمعها مجموعة من الناس ثم ذهبوا، بقي منها ما بقي ونسي منها ما نسي، بينما هذه الوسائل سوف تبقى. من لم يحضرها اليوم يسمعها غدا، من لم يتمكن من سماعها غدا سيسمعها في الأسبوع القادم، بل أنت تقول إنك تقولها اليوم أو تسجلها اليوم وسيسمعها أناس لم يولدوا إلى الآن، يولدون بعد سنة 2 10 سنوات، ثم بعد 20 سنة 30 سنة ما زال هذا المقطع موجود، ما زالت هذه المادة موجودة، ما زال الناس يستطيعون أن يصلوا إليها، فيبقى هذا الخير وهذه الدعوة مستمرة إلى يوم القيامة بإذن الله سبحانه وتعالى. Artinya, para hadirin dan para mustami'in, artinya bahwa seorang muslim kewajibannya adalah selalu berpikir menggunakan akalnya, kecerdasan yang Allah berikan untuk memikirkan apa yang ada di sekitarnya, memikirkan sarana apa yang bisa digunakan, sarana apa yang paling cepat sampai kepada manusia, yang paling luas, yang paling manfaat. Misalnya seorang khotib Jumat yang mendengar mungkin 1000 orang masjid besar, atau mungkin 200 orang masjid sedang, atau ya 1000 atau 2000, atau ceramah mungkin 200 orang, 100 orang. Akan tetapi apabila kita berbicara tentang media yang lain, meskipun kita katakan media yang tadi seperti khutbah Jumat, ceramah itu adalah media yang syar'i, tetapi media yang lain yang juga diizinkan di dalam syariat Islam, seperti misalnya siaran radio, atau seperti channel televisi, atau media-media yang lain, media sosial, jaring sosial yang ada di Facebook, yang ada di internet, yang ada di HP dan seterusnya. Punya media untuk komunikasi dengan masyarakat. Kalau itu kita gunakan untuk berdakwah, maka yang membaca tulisan kita, yang mendengar suara kita, menyaksikan kita berbicara, itu ribuan orang. Bahkan dalam satu waktu bisa puluhan orang, ribuan orang, bisa puluhan orang, 10.000, 20.000, 30.000. Misalkan apa yang ada di YouTube, ada yang ada di YouTube, ya, atau yang ada di web, itu bisa kita lihat ini sudah dibaca berapa ribu orang, berapa juta orang. Berbeda kalau itu adalah media tradisional,
Ditambah lagi selain itu penting, selain meluas, maka yang kedua keuntungannya adalah disebut oleh beliau bahwa media dakwah ini, dakwah kita yang dihasilkan oleh media ini bisa tetap disimpan selama mungkin, bisa tetap disimpan. Berbeda kalau kita khutbah. Kita khutbah Jumat, orang keluar, yang ingat ya ingat, yang lupa ya lupa. Tapi begitu ini dimasukkan di dalam melalui media yang modern sekarang ini, maka akan tetap di situ. Yang tidak bisa mendengar sekarang bisa mendengarnya besok, tidak bisa besok mendengarnya seminggu. Bahkan apa yang Anda rekam sekarang hari ini akan didengarkan oleh orang yang belum dilahirkan. Mungkin 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun nanti mereka akan mendengar, akan membaca, akan melihat. Nah, jamaah mohon itu artinya apa? Dakwah dengan melalui media modern ini itu luar biasa, akan menjamin dakwah ini, akan menjadikan dakwah yang kita dakwahkan materinya itu terus berlangsung lama dan akan dimanfaatkan oleh orang sebanyak-banyaknya. والدعوة إلى الله والإخوة واجبة على كل واحد منا بقدر ما يستطيع. يقول الله عز وجل: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. معنى ذلك أن الله عز وجل يكلف كل نفس وسعها. كل نفس عليها أن تقوم بما تستطيع من العمل. يتحدث الناس عن تجربة لشخص عامي أمي، أي لا يستطيع أن يقرأ ولا أن يكتب ولا يعرف اللغات الأخرى. ماذا عمل؟ وضع على سيارته لافتات مكتوب عليها: إذا أردت أن تعرف شيئا عن الإسلام أوقف لي. طلب أن تكتب له بعدة لغات، ألزقها على سيارته ثم ذهب إلى مكاتب الدعوة وأخذ منها كتبا بمختلف اللغات: الإنجليزية، الأردية، الصينية، الهندية، وهكذا. وصار يمشي في الشوارع وكل يقرأ بلغته. الإنجليزي يقرأ اللافتة الإنجليزية، الهندي يقرأ ما كتب باللغة الهندية أو الأردو أو غيرها وهكذا. ومن أراد أوقفه، أراد أن يتكلم معه ولا يعرف يتكلم، ليس عنده علم ولا يستطيع أن يفهم لغات الناس، فيأتي ويفتح السيارة من الخلف ويقول: تفضل. كل يقرأ لغته. أنا أتكلم العربية، لا أعرف إلا أن أقرأ أو أتجه إلى الكتب التي كتبت بالعربية، وهكذا بقية اللغات. كل يذهب إلى المكان الذي فيه الكتب التي تتحدث بلغته ويأخذ منها ما يشاء وينطلق. هذا الإنسان يقرأ في هذا الكتاب، متى يهتدي، متى يسلم، متى يستفيد العلم عند الله. هذا بذل الوسيلة وبذل الواجب، والمتبقي على الله سبحانه وتعالى أو التوفيق بيد الله سبحانه وتعالى. يأخذ أجر الدعوة، وإذا أسلم هذا الإنسان سيأخذ أجر إسلامه وكل عمل صالح يأتي به بإذن الله سبحانه وتعالى. Dakwah ilal ikhwan, para pendengar, Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian, hukumnya wajib atas setiap kita, wajib setiap muslim dan muslimah. Dalilnya adalah firman Allah tadi yang beliau baca, maknanya Allah Subhanahu wa taala tidak membebani jiwa kecuali sebatas kemampuannya. Artinya setiap orang dibebani oleh Allah. Artinya setiap orang berarti dibebani, tetapi sesuai dengan kemampuan. Setiap orang bukanlah dibebani amal sesuai dengan kemampuannya. Banyak orang bercerita tentang seorang awam, pengalaman seorang awam. Perhatikan cerita berikut ini. Orang awam ini seorang awam, tidak bisa baca, tidak bisa tulis, tidak bisa bahasa lain selain bahasa ibunya saja. Tapi subhanallah, apa yang dilakukan? Dia menulis, menempelkan stiker di mobilnya yang maknanya adalah siapa yang ingin mengetahui tentang Islam, silahkan stop saya. Siapa yang ingin tahu tentang Islam, stoplah saya, berhentikan saya. Ditulis dalam berbagai macam bahasa, Inggris, Urdu, Cina, India, dan lain sebagainya. Setelah ditulis,
di mobilnya, dia pergi ke kantor dakwah. Yang di kantor dakwah itu sudah siap menyiapkan buku-buku dengan berbagai macam bahasa, dibagi cuma-cuma. Maka dia meminta masing-masing berapa eksemplar, lalu semua bahasa yang tersedia, lalu dia pergi jalan kemana-mana. Ada orang ingin, maka menyetop. Setelah menyetop, dia bisa berdakwah? Tidak bisa. Langsung dibuka pintu belakang, pintu mobil bagian belakang, sudah tertata rapi di sana berbagai macam bahasa. Dikatakan silakan lihat, dilihat, dipilih. Setiap orang pasti akan memilih bahasa yang dia pahami. Dibuka, terus diambil, kan gratis. Dibuka, dibaca, tertarik, dibawa pulang. Masing-masing yang Inggris akan ngambil buku Inggris, Cina dengan Cina, Urdu seterusnya. Kemudian dia pergi. Sudah tawakal kepada Allah. Kapan dia dapat hidayah, kapan masuk Islam, itu urusan Allah. Yang penting orang ini, hamba ini telah melaksanakan apa yang dia bisa. Dia seorang ami, tapi bisa melaksanakan menjadi mediator dakwah. Kalau di antara mereka ada yang masuk Islam, maka subhanallah orang amin ini dapat pahala berdakwah, dapat pahala terus kiriman dari setiap amal soleh yang dilaksanakan oleh orang Islam yang masuk karena usaha. Demikian. ما ذكرته قبل قليل وسيلة بسيطة، وسيلة محدودة، تأثيرها قليل، وهذا هو منتهى ما وصل إليه تفكير هذا الإنسان العامي البسيط. ولكن مثلكم طلاب علم، مثلكم ناس متخصصون قارئون دارسون، يمكن أن تفتح أمامهم آفاق واسعة جدا جدا من وسائل الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. يمكن للواحد منكم أن ينطلق في هذه الوسائل الإلكترونية وهو جالس في بيته، لا يحتاج أن يذهب إلى المسجد ولا أن يسافر ولا أن ينطلق بسيارته ليذهب إلى تجمعات الناس، وإنما يفتح له حساب في تويتر، في فيسبوك، في انستغرام، ربما بالواتساب مثلا، مجموعات دعوية، ويبدأ ينتقي من وسائل الدعوة ومن المعلومات الجيدة ما يمكن أن ينشره ويبثه، وتبقى هذه كموج البحر يمشي هذا الموج وينطلق يموج لا يتوقف، وهو جالس في بيته يرسل هذه المعلومات القيمة وهذه المواعظ والنصائح، يرسلها ليستقبلها من حوله. والناس بطبيعتهم الواحد منهم سينشر إلى مجموعات، وهذه المجموعات كل واحد منها سينشر إلى مجموعات، وربما هذه الكلمة الطيبة التي انطلقت من حسابك في تويتر أو الانستغرام أو الواتساب أو غيرها ربما تنطلق وتقع في أيدي وتحت نظر وأعين مئات الآلاف من الناس. انظر كم لك من الأجر وأنت نائم في البيت، هناك من يقرأ ما كتبته، هناك من يستمع لما قلته، هناك من يشاهد ما سجلته وأنت نائم في البيت أو تأكل أو ذاهب إلى عملك أو غافل في دنياك. هذا أجر عظيم يا إخوة، كيف نفرط فيه؟ لا يفرط فيه إلا من هو مخذول لم يرد الله عز وجل به خيرا، لأن الرسول عليه الصلاة والسلام يقول: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. ومعنى ذلك أن من لم يرد به خيرا لا يفقهه في الدين، والعياذ بالله. Apa yang saya sebutkan, Bapak Ibu sekalian, dari kisah seorang awam tadi itu adalah wasilah sederhana, cara mendakwai sederhana, dan pengaturnya juga terbatas, satu orang. Tetapi kalau orang seperti Anda, para santri, para mahasiswa, mahasantri, para ustadz, para hadirin, para mustami'in yang terpelajar, maka lebih hebat daripada orang awam tadi, dan bahkan bisa memberi wasilah kepada orang-orang awam yang lain dalam bentuk yang lebih luas. Misalnya kita
ambil saja sekarang media elektronik, ya, media sosial yang menggunakan elektronik, yang menggunakan internet. Anda tidak perlu pergi jauh-jauh, tidak perlu bawa mobil, datang ke perkumpulan orang, mencari siapa yang mau, apalagi sampai keluar kota, negeri, tidak perlu. Cukup dari rumah, Anda membuka akun Twitter, akun Facebook, atau di Instagram, atau di mungkin buka sendiri WA atau yang lain. Kemudian mulai memilih makalah-makalah, ya, makalah-makalah, nasihat-nasihat yang bagus-bagus. Kemudian mulai disebar. Maka kita yang di rumah, Anda yang di rumah, bisa menyebar satu kalimat, dua kalimat, satu hadis, dua hadis. Kemudian akan diterima oleh orang yang lain, lalu disebarluaskan oleh orang yang lain. Sementara Anda tetap ada di rumah. Bahkan barangkali bisa saja kalimat Anda itu tersebar kemana-mana, puluhan orang, ribuan orang, ratusan ribu orang yang membaca, sementara Anda sedang tidur. Banyak orang mendengar ceramah Anda, membaca tulisan Anda, terus orang mengambil manfaat, atau Anda mungkin sedang bekerja atau sedang sibuk dunia, tapi apa yang Anda tulis menjadi sumber pahala yang besar. Oleh karena itulah, bagaimana mungkin kita bisa teledor di dalam sarana dakwah yang luar biasa dan luas manfaatnya. Tentu tidak ada orang yang teledor di dalamnya kecuali orang yang tidak tahu keberuntungan. Itu orang-orang yang betul-betul dihinakan. Sebab Nabi SAW bersabda, siapa yang Allah kehendaki menjadi orang baik, maka Allah fahamkan di dalam agama ini. Termasuk difahamkan bagaimana cara memanfaatkan media untuk mendakwai orang dan mendulang pahala yang besar. Ya, jadi sekali lagi ini artinya kalau orang itu tidak mau atau teledor dalam menggunakan ini semuanya, berarti tidak diinginkan kebaikan pada diri orang tersebut. يمكنك أخي المسلم أن تنتقي أفضل ما تسمع وأفضل ما تقرأ وأفضل ما تشاهد فيما حولك، ثم تصوغها بعبارات جميلة وجيدة، ثم تطلقها بين الناس لتأخذ طريقها وانتشارها بين الناس. من أجمل ما اطلعت عليه قبل بضعة أيام كلمة وحكمة جميلة جدا في الإخلاص لله سبحانه وتعالى، تتعلق بأئمة المساجد والذين يصلون التراويح مثلا للناس. ربما يعتني الواحد بتحسين الصوت، تحسين الصلاة، لأجل أن يمدحه الناس، ولأجل أن يثنوا عليه، ولأجل أن يرتاحوا له ويأتوا إليه ويمتلئ مسجده. هذه الحكمة تقول أخي الذي يؤم الناس في صلاة التراويح، صل لمن أمامك ولا تصلي لمن خلفك. يعني اجعل الإخلاص والهم أن تصلي لمن أمامك وهو الله سبحانه وتعالى، لا أن تصلي لمن خلفك. مثل هذه المعاني وهذه الكلمات الطيبة إذا صاغها الإنسان بصياغة جيدة ونشرها عبر أي حساب يكون عنده، انظروا كم سيستفيد منها إلى الناس، وانظروا كم سترسخ في الأذهان وتبقى ماثلة أمام العيان عندما يتقدم الإنسان لإمامة الناس. Dan masing-masing Anda sekalian, para hadirin, para santri, para mahasiswa, bisa memilih ungkapan-ungkapan terbaik yang pernah Anda dengar, yang pernah Anda baca, yang pernah Anda saksikan. Kemudian Anda tulis ulang dengan bahasa Anda sendiri yang lebih bagus lagi. Kemudian Anda lepas melalui akun-akun yang Anda miliki untuk disebarluaskan. Tadi beliau mengatakan yang sebelumnya bahwa tabiat manusia setiap mengetahui sesuatu pasti ditularkan kepada yang lain. Jadi tidak mungkin kalimat ini mandek. Selama ada sarana itu akan terus bertambah orang yang
ucapan yang paling indah yang pernah saya temui tentang ikhlas, yang mana orang ini berbicara kepada para imam masjid, khususnya para imam tarawih, yang mana mungkin saja dalam imam salat tarawih itu orang memperindah suara dengan macam-macam keinginan supaya masjidnya ramai, supaya orang senang, supaya dikunci, macam-macam keinginan, baik itu dunia maupun akhirat. Nah, tetapi orang ini menulis mengarahkan supaya ikhlas dengan bahasa yang sangat indah. Dia mengatakan, saudaraku yang mengimami manusia, dalam sholat tarawih, sholatlah untuk yang ada di depan Anda, bukan untuk orang yang ada di belakang Anda. Siapa yang ada di depan imam? Allah. Imam menghadap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa yang ada di belakangnya? Makmum. Sholatlah karena didorong oleh faktor ikhlas kepada Allah, menghadap Allah, bukan karena dipuji oleh orang dari belakang. Ya. Nah, ucapan-ucapan seperti ini, kalimat yang indah ini, makna yang indah dengan kata-kata yang indah, ini kalau kita sebarluaskan melalui akun-akun kita, melalui akun Anda sekalian, coba Anda bisa bayangkan berapa banyak orang yang akan tertarik nantinya, kemudian mudah sekali menghafalkan karena unik, indah, lezat, nikmat, ya, itu akan menempel dan akan tetap tertancap di dalam ingatan orang. Termasuk ketika imam membaca, ketika sholat dia ingat kata-kata hikmah yang simpel tadi itu akan dia ingat, ya, saya harus sholat karena Allah yang ada di depan saya, bukan karena manusia yang ada di belakang saya. أخيرا أيها الإخوة، كل وتخصصه. هناك الطبيب، دكتور، هناك المهندس، الإنجنير، هناك المعلم، هناك الأستاذ، هناك الفني، هناك أنواع من التخصصات، كل واحد منا في جانب منها، غير الجوانب الشرعية، الفقه والحديث والتفسير والعقيدة. فمن كان يحسن شيئا من هذه العلوم أو كان متخصصا في شيء منها فليستخدم هذا العلم في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. فإذا اكتشف في الطب شيئا يؤيد شيئا من الأدلة في القرآن والسنة وشيئا من الإعجاز الذي جعله الخالق سبحانه وتعالى في هذا المخلوق، فلينشر عنه وليتكلم عنه وليكتب عنه. وإذا كان أمرا هندسيا أيضا فليتكلم عنه. هناك أيضا البيئات، بيئتك أنت التي تعمل فيها، في مستشفى، جامعة، مدرسة، في الحي الذي تسكنه، في الأسرة التي تعيش بينها. اجعل نفسك مباركا، وجعلني مباركا أينما كنت. كن مباركا أينما كنت بنشر الخير ونشر الفضيلة والتعامل الحسن والعبارة الطيبة والابتسامة العريضة الصادقة، لتكسب قلوب الآخرين وتنشر ما عندك من الخير بينهم. فاحرص أن تستثمر تخصصك ومكان عملك وهذه الوسائل الإلكترونية في الإنترنت وغيرها، استثمرها في كل ما تستطيع أو إلى أقصى ما تستطيع في نشر الخير وكسب الحسنات لك أنت في حياتك وبعد مماتك. Akhirnya, Bapak Ibu sekalian, saudara sekalian, masing-masing orang punya keahlian. Ada banyak sekali keahlian. Ada yang berprofesi sebagai dokter, ada yang insinyur, ada yang guru, ada yang ustaz, ada yang pejabat dan lain sebagainya. Ada yang seniman. Yang jelas ada banyak profesi. Masing-masing mengisi di bidangnya.
Ini selain daripada bidang-bidang syar'i seperti ahli tafsir, ahli hadis, ahli bahasa, ahli aqidah, ahli fikih dan seterusnya. Jadi masing-masing menggunakan keahliannya untuk dakwah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau seorang dokter misalnya, seorang dokter atau seorang ilmuwan ketika mengungkap satu fakta ilmiah yang mendukung dan menguatkan satu dalil dari Quran atau Sunnah, atau berisi kemukjizatan yang bersifat ilmiah, maka dia berbicara dan menulis tentang hal tersebut. Karena memang Allah Subhanahu wa taala menanamkan ayat-ayatnya, tanda kekuasaannya di banyak tempat. Nah, jadi masing-masing orang, khususnya ketika mengungkap bukti kebenaran Islam, bukti kebenaran Al-Quran, maka dia bicara dan menulis di kalamnya. Begitu pula apabila dia seorang teknisi, seorang insinyur, atau kita juga memanfaatkan lingkungan di mana kita hidup dan kita bekerja. Kita hidup dan bekerja di rumah sakit, kita hidup atau bekerja di universitas, di pesantren, di SD, di sekolah, di kampung, di keluarga. Jadikanlah diri Anda sebagai orang yang membawa berkah, orang yang membawa kebaikan melalui lesan, melalui tindakan. Lesan kita baik, menyebarkan kebaikan, akhlak kita baik, menyebarkan senyum dan menyebarkan nilai-nilai Islam. Kemudian berusaha untuk, selain itu adalah bisa tempat bekerja kita untuk mendapatkan harta halal, kita juga bisa memikat hati orang lain, gunanya untuk mengenalkan kepada Islam. Jadi intinya, marilah kita masing-masing memanfaatkan ilmunya dan tempat tinggalnya serta profesinya, kedudukannya untuk mengenalkan Islam pada orang sekitarnya. Jadikanlah diri Anda sebagai orang yang membawa barokah, membawa kebaikan Islam. خيرا يا إخوة، أرجو إن شاء الله أن نسمع عنكم أنتم ومن وراءكم ممن تبلغون مثل هذا الكلام، أن نسمع خيرا. فنسمع من الشيخ حسن وأبي حمزة، أن نسمع منه إن شاء الله أن الأخ هذا فتح له حسابا في تويتر يرد فيه على الملحدين، والأخ فتح حسابا في الفيسبوك مثلا يرد فيه على الرافضة ويدعوهم إلى الله سبحانه وتعالى، والأخ فتح حسابا في أو عمل على الواتساب مثلا في دعوة المنحرفين عقدية، إما في التصوف مثلا أو العقائد الأخرى المختلفة، يدعوهم إلى السنة. وآخر فتح له حسابا من هذه الحسابات أيضا لينشر المواعظ والنصائح وغير ذلك. نجد كل واحد منكم قد فتح ثغرة يدافع فيها عن الإسلام ويدعو فيها الناس إلى العقيدة الصحيحة والطريق الصحيح الذي يوصلهم بإذن الله تعالى إلى رضوان الله وجنته. أرجو أن نسمع إن شاء الله أن كل واحد قد نحى منحا من هذه المناحي وانطلق في الدعوة إلى الله عز وجل عبر هذه الوسائل، وليكن ذلك قريبا جدا إن شاء الله. Terakhir sekali saya berharap bisa mendengar dari Anda sekalian dan dari orang-orang di belakang Anda yang mendengar ucapan ini, termasuk dari Abu Hamzah, dari saya. Saya ingin mendengar berita bahwa bulan telah membuka akun di web untuk buka akun di Twitter untuk membantah orang-orang yang ateis, orang-orang liberal. Terus pula membuka akun di Facebook untuk berdakwah kepada sunnah, untuk membantah orang-orang Rafidhah. Yang lain membuka lagi di media apa untuk berdakwah kepada Islam, kepada akidah Islam, kepada tauhid, kepada sunnah. Orang-orang yang menyumbang dari akidah Islam diajak kepada sunnah. Yang lain lagi dia membuka akun khusus untuk mau'idhah, untuk khutbah, untuk nasihat. Yang lain lagi begitu seterusnya, menyebarkan kebaikan ini, mendakwahkan, membela Islam, meluruskan apa yang masih bentor, yang salah. Saya berharap mendengarnya insya Allah berita gembira orang-orang yang dia mengambil bagian dari jalan dakwah di media ini, yang insya Allah tidak akan lama lagi saya mendengar jumlahnya semakin banyak dan kebaikan ini akan semakin berkembang insya Allah. Amin.
نشكر فضيلة الشيخ لأن الوقت قرب من الأذان فجزاه الله خيرا كثيرا على إفادته القيمة وعلى تشجيعه على الدعوة عبر الوسائل المتاحة العصرية له فنرجو وندعو الله أن يكرر مجيئه بالمرة أخرى للإفادة أكثر فأكثر فيما إن شاء الله. Hadirin sekalian dan mustami'in pendengar radio, demikian kita dengarkan tadi hal-hal yang sangat manfaat dan sangat memotivasi sekali. Mudah-mudahan bisa semakin menyemangati kita dalam dakwah ini yang kita mungkin teledor, kurang perhatian, sehingga semakin semangat lagi dalam menyebarkan kebaikan. Allahumma amin. Baik, demikian dari secara resmi kita tutup perjumpaan sore kita kali ini dengan doa kafaratul majelis. Subhanallah wa bihamdihi.